Etu Apollo Excel tate ahina ase etia. Utai khun mara nishina khun utai thali ase. Aji thalile kali khotom hobo, aji thalile kali khotom hobo, ena hoina. Hello guys, welcome back to my channel. Aji video bana tu ami khan la baby Emily Sang la opor te olop update dibo koi kena tu video banai ase, because you all deserve to know ami khan la baby Emily Sang la treatment kinka jai ase, kinka hoi ase koi kena. To ami khan parents khan la para janibo parishe, tai ke first Guwahati te loi ja to Dibara Hospital te loi jaishe koishe. So for few days te tate admit kuri na thaishe. Hoile bi tate parents khan para koa laga hisab te bishi neglect kuri dishe, importance de nai, tai laga condition to worse hoi thaishe koishe. To etu para takhan Apollo Excel Care te loi jaishe, shift kurishe koi kena ami khan tu khobor paishe. To etia tai laga bimar to exact kun jaga para khun khai ase tai laga body te, etu duru napari kena ase koi ase. To bishi nokoi kena Emily Sang la aunty para ki koi ase apni khan olop huni libi koi na janai ase. Te pora te 4 days to eman neglect kuri dise to. Etu para upai nathaki kena aru etu Apollo Excel te didi para etu to yate to nohobo koina loi jaise. Hoile bi main to bone marrow para biopsy ulai kena phata to etu to bishi time lage koi to. Acha. To report to kali aise de. Acha, acha. Bone marrow te to nai na. Okay, okay. Hoile bi khun to kot para khai ase etu. Takhan ultrasound lo to spleen tu na extra large ase koi ase. Ami khan dangor manu khan para bi large ase koi ase tai to. Aro PET scan kuri kena tai to kot para lagi kena ase na. Hoi, hoi. Etu search kuribo. Ena koa to aro kali to olop serious hoi jaise to bacha to. Ena kuri kena anishe, temperature to down nohoi na. Hoi, hoi, hoi. Etu para aji to ani kena to temperature to settle hoise koile tai aro PET scan to lobo pare koi to na. Hoi, hoi. Etu para temperature to eman high jaise, etu para doctor para dawai ekta dise, olop aji to aro olop serious hoi jaise. Ena kuri na ICU te phataise. Hoile bi etu dawai temperature to settle hobo nimite injection ekta dise koise tai khan na. Hoi, hoi. Etu para olop allergy hoise naki eneka koise. Acha, to etia to oxygen to olaise koise na. Hoi, hoi. To ki di ase, doctor para suspect kuri ase etu spleen na. Spleen para sob to khai ase naki eneka tai khan kiba kuri ase. To eneka etia tak bi ene na he. Etia tak bi eneka jai ase na to na. Eneka jai ase. Dhuribo napare na. Hoi. Ekdam ene mathai ghurai ase mokhan bi. Hoi to, hoi to. Aya. To pura aji to PET scan to loise koile to ene aji ulai sas to khotom hoi jai nishina hoi jaise to aji to. Etu pura ekdam kiba hoise. Etu pura apni ke bi ene khobor kuribo, bacha to olop serious ase. Apni bi jani bole mon thakibo to na. Hoile bi yate pura ja pura aro gao to bishi biya ase koi ase. Titi pura koa to na. Oh. To ene sur laga hat te ase etia. Bhagwan la help para aji iman tak punchi na treatment dibo pari ase. B Barua Hospital te tate jaise. Tate ja tu tahan para bhal para treatment dibo para nai Emily Sang ke. Ena hoina tahan para discharge di dise ami khan ke. Etu Apollo Excel tate ahina ase etia. Utai khun mara nishina khun utai thali ase. Aji thalile kali khotom hobo, aji thalile kali khotom hobo, ena hoina. Condition bi etia thik nai tai. Etia ICU te bohi ase tai. Morom para Emily karne pratna te support kuribole madad mangi ase. Morom para apni khan para tai ke bi, tai apni khan pratna kuram te tai la naam bi chuti ekta hoile bi chui na pratna kuri dibi. So guys, apni khan sob para hunishe, Emily Sang laga aunty aro baba para ki koishe. Emily Sang laga condition eman bhal tu nai etia. Etu karne apni khan la prayer support aro bishi lagi ase. Etu karne morom para apni khan la baby Emily Sang la opor te aro prayers te remember kuri dibi de koina apni khan sob ke janai di ase. To ami khan hope kuri thakibo baby Emily Sang bishi jaldi bhal hoi jabo koina ami khan hope kuribo. To aji la video te iman ase. Till then, take care and stay safe.